وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ما بتا سلامها تفيرين أن نامن فقبو نانا دانا أي بنا نهجا دانا أي فين كرونا أبندي ويمتوبو تندي سيدي kabon tunu jafi fa sai an na nga yon tallew wala da na mana le foron tun di sai dai ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka uyamala ala watun ba man tira dobo ako ti danda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka nda na mo ndi kodo neme anu uchi ilun ayo anu odedeme anu sahaba ha anu salama ha jalanta gungun baba hinga antu dabba oran sonta ingan agara cabinet i muna ta jahina amma bita salama ha talawa yanka talafili walno pala kana kana walno rana o inin bijiya akuman anan inanga an wuna yaran yalanga dawle be pogale oni jelon na oya pon ka ona kaluru melaka at-tauba wali puwonti ka tubu ya yalanga an yalni bijiya ku yana salama bonjun wallahi yalanga annaban ku cilun dere ci atlanin ke majalanta to girubi tun tuna kon ba sora awbin tun jinna san san to poryan kanan yi on pora ko ju on pora a girbi to kon ba sora ta baha ka bi ko bili yora aya hayora ci na won wara yala an bi kwara wannan hadisi puwan tan jahaja a ci na won wara tabla pora an won fana yala ay kamata ay kwara da tudulla ka tilla wana mun san abo tubu a wana mun san bon min bi bare ne ne jabe ci yo ngan man yala kulo ne bla mo ma an tarayen ina mun an wala na bla mo min tarayen ta ja tare yin pontan man ci na won wara an wa ya parama da tujun kalla wana mun san bon min tare hadisi fuwon ka kullu ibn adam khata ka an dama bila be ja en ban wa mun ya jaro man ci na mun man tuna junubu wa khair khata'in at-tawwabun kacha ana gurutun wa fuwon kar fuwon yera da me ta fuwon so bon ba da me ay wala amma le bo tubu sikripira tubu aga na mun san kabala nun sala so ha don wa tubu yel ni bijiya agun tambuwa ka take tubu a wulo a taliyal jama'a ku tuba ta salama ha kawla ban ka sadatun nan tuma anya ci ilun na mun san abin tuna po ana wata na ana walma pala na tuna po agaji ayo point 7 episodes na yala ka farfa bon upo tun fa beni ko wala introduction kar yale yal na yala ana walma pala tu wona puwon ka pon tin beni ayillaka tuna wala tubu umul ambebla ka lor bitran puwon blal mai ka tubu umul la anan jina on puwon bran dina an bora ayar karbo tuwo na mun san atalon third episode ya na langa tare laga na mun hino an bin salbi ngan an na mun an yo tubu dun wara akunin salaja kewa abotu wana mun san kun fi mai junubi akui bla puworin ana lon olaka tana walwe tubu opuo tonhi ambi opuon fadail na ambi apuon yalsuwon ambi apuon ko islama ha ka belavian karton abotuwa wana mun san ka fifth episode yatna langa ne kan mo tuna biyo abanko tuna biyo chala obuora ka wala ko. Bɔra ko o bi tuuga Naawuni sɛŋ a tuumi cha o tuuni puuni o maŋ ŋuna gbaya jama a tuui puuni ka di zaŋ o kum ban nyɛ tuubu Naawuni sɛŋ tana kpɛ a mun puo a wɛlaha gbantin na ka gama o tuubo ka ta ŋuna gbaya a tara mistake hi bila puori min na a sixth episode ka di wani yɛli nimbi jihi mini tuubu lamborin ka di sɔrɔ a min a bin ka a baaha yɛli na an lan tuubi ŋaŋ an ti so ka silama jaa baŋ an daban sumi ki bo tuubu ga Naawuni sɛŋ ka ti wulaha a min a bin yɛli tin bɔ ka ti yɛli ti walima paala ŋa puuŋ o la bilagira a jun tina so yɛn ti Naawuni ka o vɛŋ yɛli tin piili ŋa ka o vɛŋ ka di piili niŋ bismillah a baaho ana alhamdulillah ni ja an wana ki mo ki tu an ni ja an wana puuni episode ja na wo puuni ki ton nya a yɛla tona an tabila a jun tina wila ti ja an wa ale ana yɛli yaga ŋa ki mora ki ikpɛti YouTube channel Wale Dawa channel as a subscriber ki na subscribe bahe nan man ka video kaŋa ja ba ki like mɛ suma ti jalanta ka yɛla ko ga nimi tɔɔrɔ ka ni jima ko tara duho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.